Namti lam braw yang Patsan hpung ni gaw dai ning 2022 ning kaw nna gaw, Patsan ai magam bungli hpe lata lana bai galaw hpang sa wa na re lam, lam braw yang Patsan komiti ni kaw na chye lu ai. Dai ning gaw Patsan bungli hpe bai galaw hpang sa wa na lam hta gaw, ramma ni law law hte ta gindun galaw wa na re, ramma ni nan ramma shada hkye ai ladat hpe galaw sa na masing mung nga ai nga nna, lam braw yang Patsan komiti malawm, Maran Ja Bawk tsun ai. 2022 ning kaw na gaw, anhte na masing gaw ndai hku rai nga, ya gaw anhte lu nge ramma ni hpe mahta na, ramma ni ya bai lusha wa ni hpe mahta na hkye na, ngu yang ndai hkye ai magam bungli hta ma ndai ramma ni hpe ta gindun na, ramma ni gaw ramma ni shada hkye yang she grau na masan sa na hpe anhte mu mada wa dan jaw, ramma ni ndai ga ni nam pam pat san na, shanhte ramma ni nan ramma shada bai hkye ai magam bungli hpe anhte mahta na sa wa ga ngu na anhte gaw dai hku gaw, bawng ban da sai. Patsan bungli hpe ja ja galaw sa wa na matu hkyen shajin ai lam hta, Covid ana zinli hpyen hte hpyen masa lam amyu myu a majaw yak hkak ai lam ni nga ai sha n-ga, wuhpung hku Patsan bu hpun palawng hpun sum raw nna, bungli galaw hkawm sa mung n mai ai rai nna, yak hkak ai lam ni mung nga ai re lam matut tsun ai. Anhte ndai mung sa majaw gaw, anhte gaw woi awn ai lam hta, yak hkak ai lam ni gaw loi nga ai. Hpa majaw nga yang gaw, anhte gaw, woi na zawn anhte tinang hkrat ni na labu palawng ni bu hpun na hkawm sa mung yak mat re majaw, anhte gaw masha shut ai zawn ni ma anhte byin chye ai. Yang gaw, anhte Patsan magam bungli na galaw hta gaw, ndai Covid na majaw mung, mung sa na majaw mung, anhte hta gaw yak hkak ai lam gaw nga ai. Rai timung, anhte lam braw yang Patsan ni chyawm ai gaw, galaw ding yang gaw rai nga ai. Lai wa sai 2021 ning hta gaw, masa lam amyu myu a majaw Patsan ai magam bungli hpe atsawm tang du hkra n lu galaw nna, mare kata lagu lagut manghkang, mya lu mya sha manghkang jahkring hkring byin ai sha n-ga, kani nam hpam hpe wang lu wang lang, dut sha ai hte lu sha ai masha mung law ai re. Law malawng gaw ramma ni asak n hpring ai ma kaji du hkra, nam hpam lusha kaw pyaw len nga ai re. Dai ning 2022 ning kaw na gaw, nam hpam lusha dut ai ni hte lusha ai masha ni hpe ja ja rim ahkyak la sa wa na matu, lam braw yang Patsan hpung ni hkyen lajang nga sai re lam matut tsun ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai re.